بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وبعد. Tafika pa mapeto pa topic yathu kapena kuti mfundo zimene timakambirana pa nkhani yokhuzana ndi kusochera kwa dawa yoyitanira anthu kuti zipembedzo zitatu: chiyuda, chisilamu komanso chikhristu, akuti zipembedzo zimenezi zikhale zophatikizana, kukhala chipembedzo chimodzi chonena kuti anthu nkhani ya mapemphero azipangira limodzi. Ndiye mmenemo ndithu timayang'ana mfundo zimene zikutsutsa ndithu kaganizidwe kameneka komanso advocacy imeneyi imene anthu aku West mogwirizana ndi asilamu ena amene ali misguided akuyitanira umma wa chisilamu, moti ndithu mpakana ku dziko la United Arab Emirates kumeneku ku Dubai kunamangidwa ndithu kuli malo amene akupezeka kuti temple ya Ayuda komanso synagogue kapena kuti chechi cha Khristu komanso mzikiti. Zinthu zimenezi zikupezeka pa malo amodzi, ndiye iwowo maklemu awo akumanena kuti zimenezi tapanga kuti pakhale peaceful coexistence kapena kuti kukhalirana limodzi kapena kukhalirana mwabwino pakati pa anthu azipembedzo zitatu zosiyana, kuti akuti pamenepa pakhale kulolerana, kuti anthu asamamenyane chifukwa cha kusiyana kwa zikhulupiriro, koma kuti zipembedzo zonse zimenezi zinachokera kwa Mulungu, ndiye kuti zonsezo zipembedzo zonsezo ndi zoona, ndipo kuti aliyense azingopanga zakezo basi. Mfundo zimenezi ndithu ndi zimene anthu amenewa akumalalikira. Ndiye ife takhala tikuyang'ana ndithu kwa amene amatitsatira, takhala tikuyang'ana ndithu mfundo zimenezi one by one ndi kumatsutsa kuti kodi tikutsutsa chifukwa chani. Ndiye timapereka ndithu maumboni kuchokera mu Quran komanso mahadithi a mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cholinga chimene tapangira ndithu programu imeneyi kapena kuti cholinga chimene tinabweresera lesson imeneyi ndi chonena kuti Msilamu wina aliyense akuyenera kudziwa kunena kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamene amamwalira ndiye kuti anasiya chipembedzo cha Chisilamu chili chokwanira bwinobwino, ndipo kuti anafotokoza china chilichonse bwinobwino, moti pamene amamwalira adayankhula mawu onena kuti ndithu ineyo palibe china chilichonse chofunikira mu chipembedzo mukuti munthu achipange ndi kupeza thawabu ndi kukalowa ku janna, koma kumachita kuti chimenecho ndachifotokoza ndi kukuwuzani kuti ichi mukapanga mukalowa ku janna mupeza thawabu. Chimodzimodzi zinthu zoletsedwa zonena kuti mukazichita mupeza nsambi, zimene zonse ndakufotokozerani bwinobwino. Mtumikitu kumeneko kunali kutisambira m'manja, ndipo nkhani ngati zimene zikuchitika lero mafitina amenewa mtumikiso anachenjezanso mu hadithi ya Abu Huraira imene ikuchokera kwa Imamu Muslim, ndipo ili mu chitabu cha Sahihi Muslim page number 6. Pamene papa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adayankhula kunena kuti sayakunu fi akhiri ummati unasun yuhaddithunakum ma lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Hadithi ndithu ya sahihi imeneyo imene mtumiki akutiuza kunena kuti kumapeto kwa dziko, kumapeto kwa nthawi, kiyama ikazakhala pang'ono kuyandikira kuti yasa pang'ono kubwera kiyama, tsiku la chiweruzo lasa pang'ono, akuti ndithu kuzabwera anthu amene azizakuwuzani inu zinthu zonena kuti simunazimvepo inuyo ngakhale makolo anu sanazimvepo zimenezo. Ndipo ananena kuti fa iyyakum wa iyyahum, choncho ndithu inu mukuyenera kusamala komanso kuwasamala iwowo, yani kuti inuyo musazawamvere iwowo komanso musazayelekeze kumva ndi kutsatira zimene azakuwuzani. Zinthu zake tungati zimenezi zaona kuti basi zipembedzo zimenezi ndi zimozi, ndi kumanena kuti imene ikhale Abrahamic religion,
akuti chipembedzo cha Abrahamu ifa chonena kuti ndi amene anabereka ana amene anali atumiki azipembedzo zimenezi, kuti panali achina Isa komanso Musa, ena anapasidwa Tora, ena kupasidwa Bible, akumapereka mfundo zake ngati zimenezo, zinthu zimene ife ngakhale makolo athu mbuyomu sanayambe azimvapo. Ndiponso pali hadithi ina yochokeranso kwa Abu Huraira mulafudhu ina mtumiki akuti amayankhula kunena kuti yakunu fi akhiri zamani dajjaluna kadhabun ya'tunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Wena kuti kumapeto kwa nthawi itu kudzabwera za anthu zimadajjaluni, za anthu zabodza zimene zizizayankhula mahadithi, zizakukambirani inu nkhani zimene inu simunazimvepo ngakhale makolo anu sanazimvepo. Ndiye anachenjeza mtumiki kuti inu mukuyenera kuwapewa iwowo komanso kuwasamala, musazawamvere iyaye. La yudillunakum, asazakusochereseni, wala yaftinunakum, komanso asazakugwesereni m'mayesero. Imeneyonso ndi hadithi ya sahihi ndithu mu chitabu cha Imamu Muslim. Pamene pa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama amawauza masahaba za mafitina amene adzabwera, kamene kuti mafitina amene adzawapeza masahaba awo, mtumiki akatani akapita. Ndipo mu generation yawoyo masahaba anakumana ndi mafitina amenewo, ndipo kenako anafotokozanso za mafitina ena amene azakhala opitilira mpaka na tsiku la chiweruzo. Ndipo mafitina amenewo ndi mmene adayankhula kuti pazabwera zi anthu zabodza zimadajjalin kumapeto kwa nthawi, ndipo anthu amene wawa azakhala onena kuti wobweretsa zinthu zachilendo komanso oyankhula zinthu zabodza, ndipo cholinga chawo akuti talbisul batil bima yushbihil haqq, kumabweretsa zinthu za batil, zinthu zabodza kuti zizifanana ndi zinthu zoona. Anthu akamazimvamo aziti oye koma chipembedzo chija ndi chiti ndi chimenechi, ndikumagwiritsa ntchito maaya molakwika. Ife amagwiritsa soto ntchito maaya molakwika, ali la ikraha fi din, osamakakamizana mchipembedzo, cholinga kuti anthu asiye kuyitanira anthu ena kubwera ku Chisilamu, akuti aliyense azikhala ndi chipembedzo chakecho. Zimenezozo ndi zimene akumapanga anthu amenewa. Akuti anthu amene wazanena kwa anthu, ndipo akumanena kwa anthu kuti nahnu ulama, ndife ndithu ma scholars, ife mashekhe, ife akuluakulu, mamufti, ife tikukuyitanirani ku chipembedzo cha Chisilamu. Wahum kadhibuna fi dhalik, kumachita kuti iwo akunama, wayatahaddathuna bi akadhib, komanso azakhala akuyankhula zinthu zabodza, wayabtadi'una ahkaman batila, komanso azabweresa zinthu zopeka, azapeka malamulo amene ali abatil, amene ali osochera, wa i'tiqadati fasida, komanso zikhulupiriro zonyasa zosochera. Zimenezozo azazibweresa kwa anthu mchipembedzo chawo cha Chisilamu, ndikumawasocheresa anthu, ndikumawanyoza anthu, ndikumawapangisa anthu kuti akhale osochera mchipembedzo cha Chisilamu. Ndiye zimenezi ndithu ndi zinthu zimene zikuchitika, zinali zikuchitika mbuyomu. Anthu amatha kumapeka mahadithi ndikumanama kuti amenewa ndi mahadithi oti anayankhula mtumiki. Lero ndiye zapyola malire mpaka nazafikano kuona kuti anthu basi kungowerenga timamagazini basi kuyamba kuwanamiza anthu kuti basi chipembedzo, azipembedzo zitatuzi zonsezi ndi zolondola. Kenako mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anachenjeza, atafotokoza zimezi kuti anthu amenewa azakudzerani. Anafotokoza kuti ndithu inu ihdharuhum, atalikireni, muwapewe anthu amenewo komanso muwatalikire, komanso inuyo anthu amenewo akutalikireni, yani kuti musamawamvere zokamba zawo, makutu anu muwatalikise kwa anthu amenewa, ndipo musamamvere zinthu za batila zosochera zimene iwo wakutani iwo wakukuuzani. Mtumiki anadziwa kuti ngati inu muziwamverabe anthu amenewa, ndiye kuti akhoza kukupangani chani, kukupangani misguide, kukupangani mislead, kukusocheresani pa chipembedzo cha Chisilamu, ndipo kuti kuwatalikira anthu amenewo ndi chimene chingakhale chinthu chabwino kwambiri, cholinga choona kuti inu asakugwesereni m'mayesero
ndi kutalikisani ku haki, ku chinthu chimene chili choona chenicheni, chipembedzo cha Chisilamu, chifukwa cha zokamba zawo komanso zaboza zawo. Ndiye fitina yayikulu ndiye shiriki. Tidziwe kuona kuti apapa tikaphatikiza zipembedzo zitatu kukhala chipembedzo chimodzi, ndiye kuti tikumuphatikizanso Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina. Chifukwa chonena kuti enawo amakhulupirira kuti milungu ilipo yambirimbiri, enawo amakhulupirira kuti mulungu ali ndi mwana, enawo amakhulupirira zambiri, zikhulupiriro zonyasa. Ndiye ife tikaphatikizana ndiwowo ndiye kuti tikhala kuti tili mgulu la anthu amene ali osochera. Ndipo mene adayankhulira Allah subhanahu wa ta'ala kuona kuti wal fitnatu ashaddu min al-qatl, kuti fitina ndi yayikulu zedi, yoopsa zedi kuposa nkhondo. Ndiye womasulirana masulana kuti fitina imene ikukambidwa atu pamenepa ndiye ndi shiriki, komanso mavuto amene munthu angakumane nawo pa tsiku la chiweruziro, tsiku la kiyama. Ndiye mmenemu ndithu ndi mmene tamalizira malesoni athu amene timakambirana za kusochera kwa dawa yowayitanira anthu kuti zipembedzo zitatu ziphatikizane. Ndiye tikatero ndiye kuti tsopano tiyamba ndithu malesoni m'buku lina lokhuzananso ndi aqida. Buku limeneli ndi limene likutchedwa kuti idha sahha al-iman, imani ya munthu, chikhulupiriro cha munthu, aqida ya munthu ikakhala yolondola, kodi chimachitika ndi chani? Chitabu chabwino kwambiri chimene analemba Dr. Abdullah ibn Fahd Salum ndi chimene tikhale ndithu tikutambasulirana pang'ono mpaka natizafike kumapeto kwa chitabu chimenechi. Chimene tingapemphe ndi choona kuti tikhale limodzi, ndika buku ka size